Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw, Oktubre 10, October 10, second Sunday of the month. Kag welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapehan sa Aksyon upod sa inyalagad Aksyon Boy Duran. Kag of course sa ato sa nga pagpangalagad mga ka-aksyon ginadulong gyapon sa inyo sang mga ka-aksyon, isa naman ka edisyon sa Kapehan sa Aksyon natin gadulong sa inyo. Kag of course, sa aton nga pagsugod gid. Ang aton sining nga mga bisita diri, ang is amigo naton nga health advocate. Ari ni siya sa aton kada Domingo para nga ma-inform kita sa sining sitwasyon naton subong, especially ining COVID pandemic. No? Ang aton nga balan diri subong, partigyapon, may importante kita kahambalan diri karon kay may arak na breakthrough sang bago nga anti-COVID drug, no? Inakrontan dugon istorya naton with our health advocate Dr. Melvin Ibanez. Doki, maayong agaliwat and welcome once again diri sa Kapehan sa Aksyon Radio. Good morning, mayong aga sa imo partner boy kag sa ibanda sa aton nga station kay Nuna. Yes, kay manager sa aton mga tagpalamati sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental kag sa siyudad sa Bacolod.
daw namin sa mga aga kay daw mga bugnaw-bugnaw. Yeah, oo. No? Daw, Nakalipas na ang labay ng bagyo eh. So anyway, today, Sunday, October 10, ang aton nga topic in text ko gabi sa imo about aside sa aton nga update bala, oo. nga sa weekly update naton sa COVID, may mga bago kita nga mga ipabalo nga bago nga breakthrough sa mga drugs nga ara na subong gani sa market nga gintugta na as compassionate drug. Hindi niya ivermectin ha. Kaya ang ivermectin lang nagpagawa na agad ang WHO sa official statement na hindi gid pwede sa COVID. Okay. Ginapaano to na subong sa mga pumuluyo nga ang ivermectin nagpagawa ng WHO sa official statement na ivermectin is not for COVID-19. It is for human parasites. So hindi na tasagi pati-pati sina kay maglalain pag ginakaroon. Ha? Oo. Ang munang ginagakaon tungod sa prophylaxis kuno nga effects ng ivermectin, ang iba nagapati nga hindi na sila magpa-vaccine, hindi na sila maghalong. Kaya may ivermectin sila nga na-take kag prophylactic effective. Ti subong mo na nag-contribute sila sa aton kaso nga nagsaka because of that. So ang isa pa nga contributory factors nga nagsaka ang kaso naton aside sa number one gid wala gid nagpa-vaccine damo gid pa ang wala pa ma-vaccinate. Oo, kag may mga kilala na kuya Doki, may mga kilala na kuya nga nagkalamatay na just recently, no? Hindi lang nga semana napatay, wala ka pa bakuna. Yes, but among gina sa mga isa na naton nga topiko. Kay kasubo kay ini mga tao nagkalamatay bila mga kilala ta. Supposedly may comorbid man sila po controlled, pero supposedly hindi sila dapat papatay. Out of this moment. Hindi nga katabo. Hindi bala dapat mapatay, nagkalamatay. Correct. Gasaka pang kaso. So anyway, first and foremost, ang aton nga topika subong, ang aton nga update lang anay, no? Okay. Para makita naton sa nga aton mga pumuluyo nga ano ang kalala ang aton nga sitwasyon. Kung nag-improve bala kita wala, no? Sa number of cases. Now, sa COVID-19 update naton dated October 9 kahapon, areas sa bilog na Pilipinas, ang total cases na 2,654,450. Kung ikumpara mo ni last week, nagsaka kita 74,278. Pero ang nagsaka ang kaso 74,278. Pero ang daily cases natin average for the week is 11,000. Nagnubo from the previous week is 15,000. Subong 11,000. Previous sang Webes gani daw 9,000 lang gani eh. So meaning may bilong na Pilipinas nga situation naga-improve, naga-amat-amat nubo, but then hindi kita magkalma kampante kay magsalig kay ang kaso ni basang coronavirus, ang COVID-19 is roller coaster eh. Saka panaog, no? Correct. Kag gina-plot mo subok, excited daw, tanaw ko daw, quarterly mo. Every 3 months, manaog siya, saka naman siya. Amo niya akong ginasudyuan subong. Kaya ang iya mga, daw pa'y pattern lang 3 months, ang saka ya. Nya 3 Manaog months. siya. Nya sa nga 3 months mahinay sa anay ang iyang infection. Daw quarterly, naog siya, hindi masaka-saka, naog naman. So ang peak ya every 3 months o every quarter. Ang like January, February, March ma-peak siya. April, May, June, manubo naman siya. Ma-peak naman siya sa June, July, August. Manubo naman sa July, August, September, ma-peak naman siya. Daw muna. Ang kwan, wala ni patawad kung anong nga lugar ka. But ang subong sa Pilipinas, 3 ni ka lugar daw, Zamboanga, may Maropa, kagano pa itong lugar kagayan. Ang heightened alert subong. Kaya nagsaka kaya subong, wala ganubo. So, diri sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog na Pilipinas, pagli, ang active cases nato 106,556. Nagsaka
man ang kaso sa bilog ng Pilipinas, active cases for the week 37,508. Okay. Sorry. Nagnubo. Sorry. Nagnubo gali kita ang active cases sa 37,508. Although nagsaka ang number of cases because of damo sang recovery, nagnubo kita sa 37,508. Ang death naman, 39,505. Nagnubo kita sa bilog na Pilipinas, 849. Okay. Sa bilog na probinsya sa Negros Occidental, ang total cases naton is 34 ang aton nga cases, 30,034. Nagsaka kita 1,305 bilog nga Negros Occidental. Okay. Nagsaka. Sabi, ang atong active cases sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental, 4,839. Nagsaka kita 415 despite of may mga recoveries. Sa death naman, 586 ang nagkalamatay sa bilog nga probinsya for the week. Ang sa bilog nga sa kaso abi, nagsaka sang 46 cases ang death sa bilog nga probinsya sa isa ka semana. Okay? Okay. Sa Bacolod City, ang total cases is 21,214. Nagsaka kita 902. Sa bilog na Bacolod City, nagsaka 902 for the week. Ang active cases, 2,154. Nagnubo 24 cases because damo sang recovery. Ang death sa bilog nga Bacolod City, 519, nagsaka 41 deaths sa bilog nga semana. Ang Iloilo gin-include ko di kay Are. Ang Iloilo City, total cases, may comparative kita 21,079, nagsaka sila 656. Ang active cases sa Iloilo, 1,214. So actually, nakita mo, nagnubo sila sa sunod sa isa kasimana, 467. So, dako ang diferensya sa pagnubo sang Iloilo, 467. Nagnubo ang kaso as compared sa Bacolod na 24. Ang death sa Iloilo, 540. Nagsaka sang 8 na lang ang diferensya sa niligang kasimana. So, nag-conclude sila nga ang Iloilo kuno, sila sa AATF nag-decline. It is now declining. But again, as I said, it is roller coaster ride. Iloilo nag-peak na siya, nanaog na siya, din masaka naman na siya. Kung hindi magalong ang aton mga pumuluyo. Ari, may question ka, partner? Sige, Doc, go ahead. Arapan Okay. kita sa data. Dapat ka yapon sa kwan sa data. Sige. There are still unreported cases of death, mostly sa balay. Ang recorded na usually iba ni hospital recorded pang sa balay. Sometimes, partner, hindi mo na ma-record mo. Kadamay mga pasyente ko na balaan na nagkalamatay sa balay, rektan lang gani Pablos Barangay, rektan lang gani sa pa-cremate. Correct ko. So, hindi mo na gani, I don't know how efficient ang reporting sa barangay regarding sa mga deaths sa ilang mga pumuluyo. Ang data na natin sumong, 93% of cases either severe or critical among nagka-hospital were still unvaccinated. 93% sa mga tao subong infected or reinfected, especially severe and critical cases at home or sa hospital, were unvaccinated. Amo na blambal mo kagina partner nga kadamo ka nakilala nagkalamatay nga unvaccinated. Yes, so kuha dyan, Doc, ng wala ka patiblas ng bakuna, hindi nga kulang sa available nga bakuna, kundi wala ka dyan patis ng bakuna, bla? Hasta subong 35% pa na ang kuan mo, ang wala pa ka bakuna, ang wala balaga pati sa survey. Namo pagid bisan sa akong clinic ko magsulod nga pasyente,
priority ko na, gin-encourage ko na sila, lecturean ko sila para mapabakuna. Iban, hindi pagid. Sa up to the extent gani nga tani kundi sa akong clinic, no face mask, no face shield, no entry. Ang gani tani amuon ko, no vaccine or no vaccine or unvaccinated ka, no entry. Dali kay daw siling sa akong mga staff yan daw kuan masida kay damo, remember damo ta mga unvaccinated nga mga pasyente nga may comorbid nga sa lulod mo. Hindi man COVID, hindi ko hindi na lang pang-implement Kaya maluoy ka. Oo, gani. Maluoy ka lang sa ila kay wala sila karang kantuan. So, ginalekturan anay. So, 5% of severe and critically ill patient sa either sa hospital nga kag sa balay may naka-inoculate the first dose. And then 2% of severe and critical care illness sa hospital with full doses, mostly with comorbid, ang munang nagkapatay. Ang mga 2% ang hindi lang patay, kundi ang munang kaso namon sa akong pagpani. And then 10 out of 100 who died in the hospital or at home, 10 out of 100 amuna ang mga kalabanan sina unvaccinated. 10? Okay. 10 out of 100, Doc? Unvaccinated. Okay? Hanggang kapatay bla partner? Sa subong kiti ang death is only ara malaka mga 10% siya. Ara ang death naton rate is about 1.79 to 2% mo. Death rate. National So, okay? Okay. So, klaro na, okay? Sige. So, ang COVID vaccine update, dali malang ni, ang total doses nga nahatag sa bilog ng Pilipinas is 46.4 million. Ang fully vaccinated is 24.6 million. Okay. Fully vaccinated. More or less mga 18% pa lang na, Doc, no? Fully vaccinated, ang percent naton is 22.4 or 22.4 or almost 23%. That's why ang atong gobyerno subong nagpagawa na sang ilang projection nga i-push back nila ang ilang target sa 2022 na to achieve herd immunity. Ang unang ambal nila because of the delay in the I hope na ang ilang sa ang targetan ini sang herd immunity tani December na ni. Tingin push back nila sa 2022. I don't know kung saan I think before election. Because of the current subong sang delivery, ang ila subong status ng delivery mas dasig-dasig na. Probably ma-achieve nilang 70% herd immunity before election. Kaga nakita mo partner we lag behind other countries sa vaccine rollout. Kag sa vaccination campaign. Amo na kalala ang ato na programa kay sa subong as of today 23% pa lang kita sa total vaccinated, fully vaccinated. Unlike Malaysia, for example, 63% na sila. Lapit na lang sila sa ilang herd immunity. Lapit na sa ilang herd immunity. Gamay-gamay ilang population sa aton, but then kung tanawin mo, pareho mo lang nagyapang percentage. Sa percentage, we are talking about percentage, pareho lang na tanan. May mga countries na ganito, Dok, yun na-achieve na nila 85% yung ilang rollout. Ang damo na. Sa Europe, Israel, Amerika, mga 70% na Ang pinakakuan, Israel is 85% na. But then, nagkampante sila, nag-relax sila, gin-open nila ilang economy. Wala na sang social distancing Israel, face mask na lang, wala na face shield. Okay, kaya almost fully vaccinated, 85% mo. Yet, inigo sila sa Delta variant. Nagbalik sila sa semi-lockdown ng niligan ng bulan. Ang muna ka-unpredictable sa situation. Because na-achieve mo ng imong herd immunity, yet may bagong mutated variant
like ining Delta, din sa mga dominant, din ang ang grabe pag sa mga MU. MU. Ginabantayan na nila. Amo na subong. It is a mutated variant from Delta. Nag-mutate agad. Oo. Oh. That's why third topic natin is about atong in text mo about we are now in a perfect storm. Perfect storm. Anong butsingon sina, Doc, sa Perfect storm, we were lurking the perfect storm ang kuwan ko sa perfect storm is lurking in our midst. Meaning kung narap ka bagyo bla typhoon o storm, ara na ta sa epicenter ng storm. Ha? Ara ta subong sa pinaka very horrible sentro account or sa sentro sang storm. Very horrible situation. Na number one, ang aton mga hospitals diri sa probinsya sa Negros Occidental, especially Bacolod City, are in full capacity. 100%, almost 100% utilization rate. Mga nurses, doctors nag-resign or nag-leave or ang ibang mga doctors sa subong nagsira na sa ilang clinic. Yutay na lang kami guro mga doctors ng Kalabilin because ang ako naman niya prinsipyo, although high risk man ko, pero feeling ko about kung tanan tabi mag-resign na lang, hindi na ta mag-clinic. Pag hindi na natin kita pag mag-virtual na lang ta, pula hindi yung face-to-face mo sa virtual. Galiti, high risk ka man. Ang imong danger, taas ang kwan mo, level of exposure mo. So, ang ginagawa ko liling ko, kung hindi na itong alos tanang na doktor, hindi na mag-clinic, ano lang matabo sa atong healthcare system. Kolapso eh. Sino katuan sa mga pasyente? Right? So, it is just a sacrifice on our part na kami there is a medical community willing to sacrifice pa para lang ma-maintain natin ang aton nga healthcare system. Ang aton pag-atipan sa aton mga pumunuyo. Okay, thirdly, partner, ang aton nga area situation, on the ground real situation. May hospital, hindi ba kalabanan sa mga hospital, ara ka sa master list nila, waiting list sa admission mo. Ining tanan-tanan nagapa-wait list, nagapa-wait list sa hospital, ini tanan either may mild to moderate or severe cases na mo. Okay? Ang mga hospital, like isa sa Riverside, 60 plus ang ilang master list. Ang ibang hospital, 30, 40. Sa una, tag 11. Ara ka lang sa 2 figures eh. Sa mga tag high 2 figures na. Like, may isa ka hospital di, nga akong pasyente, kaya napaline up ko na sila mo. Ara na siya sa number 3. Pwede na siya ma-accommodar, mapasulod ko na. Nagambal ang hospital, hindi lang na doktor, kay nawadaan na kami oxygen. Ang amon sa oxygen supply inventory is only enough for our admitted patient. Na-project man nila mo? Because naliligad nga si Mana kada pagkapiyar ka, itong mga brownout sa brownout nila. At ani ang mga aton nga national grid lang kagang aton mga sa power utilities, power utility, hindi man nabi pag i-brown out ang mga consing maintenance, ituon nyo man sa amuning nga tempo. Kabalo ka mo, may mga ang mamangkot di ang mga sigas ko nagag-price gas, may mga generator mo na. Hindi na kasarang ang generator yung sa ila production line. Planta niya mo. Hindi nag-price ni sigas ko, kag-price niya, hindi simana, wala kami wala sila kuno anay baligyan ay oxygen kay yan nag-brown out. Nagligat to na inadlaw. At this time nga amo ni sitwasyon ta, i-brown outon mo pa. Ma-power shutdown ka pa. May lang kasi yesterday, may notice ito sila bilong adlaw from 6 to 6, ma-brown out. Huwag lang dayon? Huwag dayon nila kaya because may nagka-complain. Hindi, kay ginrequest sila yasang pulis, kay ari si General Yasar.
Di, kung mga sinigyan ng reserve gali, araya mo lang rason gali nga hindi mo pag ipa-brown out ang bakulod. Pwede manggaling hindi mo brown out. Hindi pwede mo lang gali, hindi mo pa-brown out. Gali kay may pinilian kaya gali. Ay na ano mga prinsipyo sa atong mga nag-gobyerno man. Ano yun yung mga taga-national grid na kag sa napukor. Kay kung mo request sa police gali nga si Eliasar mabot sa bakulod. Hindi, pwede ba lang si Sir kabot sa bakulod nga kinalanon niya gina-aircon daw? Ha? Papilahon niya lang ng papulis sa sagwa at pabalsahon, okay na naguro? Iling tigan grabe nga mga prinsipyo, no? Ha? Nami, no? Nami? Galing ko daw, pwede mo lang gali. Pwede mo lang gali. Di mo gali itong rason nga si Eliasar gali. Pinsar ko yung gali, ang rason nga wala sila nag-run out 6 to 6 tungod sinisituation nga ang mga planta sa oxygen nga reklamo na wala supply ni inaya no partner no kaya I think tuod ni naguro tungod nga si Kaya ko kami request mo muna. Amo na kami request ang police nga hindi lang mag-run out. Hindi lang sila i-postpone lang ang maintenance. Kaya ma-request man tabi sa ila. Hindi lang abi pag-bound up kasi General COVID-19 no, mabot. Hari na di sumusato no, kagira na di. Correct. General SARS-CoV-2 or COVID-19 Di wala pa na. Di kaladlawan ni dyan no. Dok, ini aton nga bago nga anti-COVID drug balang ang discuss naton. Ano ito ginatawag naton nga compassionate drugs? Ano na sila nga mga drugs? Okay. Sa Amerika subong napanghatag na nila. Well, in fact, ara na sa production line. Ang Merck bla nga pharmaceutical sa Amerika. Actually in 1997 or 98 naka-attend ko siya sa convention sa Amerika sa California. Cardio convention to. Then especially selected doctors kami. Duwa kami to sa Visayas. Side trip kami sa Merck sa New Jersey. Ara kami sa East Coast, California at that time. Gindala and selected doctors sa Pilipinas damo. Sa Visayas daw Cebu isa ako di sa Bacolod. Gindala kami to sa Manila abi. Gindala kami sa Merck, New Jersey. Si Dr. Villasing ni si Lulu natabuan ko ara pa na siya. Kaya ato pa to sa health center mo. Na. So, Doktora Cabral, Esperanza Cabral, Araman. Sa gindala kami sa Merck, ipakita nila kami ito sa ilang production line, factory, sa New Jersey, ako, gwapo. Tapos may White House to sila, tapos may bilit nila kami ito sa isa kagwapong hotel, Vineyard. Then, kita nilang production line. Amuni ang production line na ginaubrahan sa bagong nga drug. Sa bagong nga anti-COVID drug. Amo ning molnupiravir. Antiviral drug ni. By Merck. Ang ila factory amo ni sa New Jersey sa Amerika. Molnupiravir. Ano ni siya? Ang molnupiravir subong ginatag na ni subong sa Amerika. Ano sa Pilipinas bago lamang nag-declare ang DOH sang gintagaan nila permit ang molnupiravir as a compassionate drug. While gina-process ang application nila for trial para sa emergency use certification. Ano ni siyang molnupiravir? Ang antiviral drug na molnupiravir prevents ni siya sang replication and mutation of Delta or of COVID-19, specifically Delta variant, inside our body. Okay. So ginagawa niya ni antiviral, it prevents replication. Lain man na mga tulisisumab, lain man na iyang mga tulisisumab, sumab na kay kuha na sila monoclonal antibody nga gina-prevent nila ang anti-inflammatory effects ng cytokine storm. Iniya antiviral gini siya. So subong ara na siya. I think by next month, i-roll out na nila. Mabakal mo na sa private. Hindi mo na siya siling libre. Kaya usually, basta gani first line drug, bago, mahal. Mahal ni. So, private, probably i-roll out na sila sa mga distributors, no? So, Zwilig Pharma.
pwede na ni mabakal. Pero compassionate drug, meaning okay na niya, may permit na ni temporary permit sa DOH as compassionate drug, meaning so kung amo na sa dok, naga- amo na sa kabulong dok kung matapikan kaya sa COVID, amo ni ang ipainom sa imo? okay, kung hindi siya prophylaxis Aha. once kung may mild symptoms ka na sa COVID, pwede mo na siya matake. Okay. Hindi siya daw remdesivir. Galing remdesivir ginagtag na mo na sa mga severely ill patients. Niya pwede niya sa mild to moderate. Daw antibiotic bla? Di ba? May inom kita antibiotic to prevent bacterial infection. Iniya, you take this to prevent to limit or shorten the course of the viral infection. Okay. Molnupiravir. Ito mga pila-pila nito ang presyo naman sa Wala pa, way ko idea. Pero dito naman niya sa under trial sa Israel, atong acetrab lang ambal ko nga Exo CD24. Ang trial, sige tiyang ara na siguro sa phase 3 trial. Ginalimit niya ang course ng COVID-19 hospitalization in 5 days lang. Imbes mo hospital ka 10 days to 14 days, limit niya recovered ka na in 5 days. Umaamo mo ni ang konsang molnupiravir. Pero tablet siya. Ti ang acetrato tablet ban or capsule, no? Now, another thing, may breakthrough pagid. Now, may ang aton mga scientists all throughout the world wala ni mo kung naga-evolve ang aton nga research, ga-evolve man ang virus mo. Dapat hindi ko wala kaya sila nga finally nakita na namon breakthrough amo na ni. Well, nambal ka siguro nagligad ang alpha and beta variant, amo na natapos mo na, nakita mo na, nabalaan mo ng imo nga treatment protocol, may mga vaccines na effective sila. But ang Delta variant kag plus MU variant nagamutate. So hindi tani mambal nga this will end. Hindi natin mambal nga may ara na kita nga natawag nga ng treatment protocol nga final na gid. Na ultimate treatment protocol nga muna ambal. So ang aton mga scientists all throughout the world may ara na ginatuon nila sa buong kundi nila targeton ang coronavirus. Ang iya pinaka-sensitive part. Guess mo? Nakita nila sa mga ilang research, mga scientists nag-declare na we already found out nga ang galing nga ang coronavirus or SARS-CoV-2 sa iya galing nga tatawag na protein spikes. May ara na sila nga protein or peptide or lipopeptide membrane cell, intracellular membrane. So gina-target nila sa buong ang fusion peptide membrane sa spike protein sa virus. So nakita na nila kung di nila igoon. Kaya sang nagligad ng mga binulan or 1.5 year ago, wala sila kabalo kundi ano ning kaso ang COVID-19 mo. This is a novel viral disease. So nakita nila kung diin ang target. Kumbaga sa kita ka sa Star Wars, partner. Kita ka daw sa black planet nila, itong black dako-dako. Na may hole. Di, amo din lang, hindi amo itong target nila. Correct. Kwanto nila, mo itong naglupok, bilog ito nga, kwan nila mo ni, ano tawag naton? Ang kwan gali, ang atong gali nga, ang spike protein gali sini, sang COVID-19, may ara sila gali nga kwan, lipopeptide membrane, na kung amo nang gina-target nila sa buong, nga dira nila targeton, na amo na ang ilang igoon, nga makakwan sila sang fusion peptide chain. Kung maigo mo na siya, meaning ang virus mapatay. Kung ang igoonan nila nga kung makulap kayo, ito cause lang nga ikulapan mo na ang iyang peptide chain na. Kulapan mo kag kung magakwan ba hindi ko magakwan ko express ko no. Kung ang buho yabla tukapan mo?
Tukapan mong buho niya. Tukapan mong buho, Mhm. hindi na siya makalaton. Hindi siya ka-replicate. Da lang saya. Hindi siya ka-mutate. Makontain siya. Makontain siya. Ang protein spice gali mayaran ni may buho gali ni ko kung kulapan mo. Ha? Kung takpan mo ni buho, amo ni peptide membrane paniya. So mo nang ilang ang ina-target gali. Amo nang target nila tawag na fusion peptide. Spikes and protein. Amo nang gina-target ng lasbo. So na-study nila, nabalaan na kung di ni siya igoon mo. So they will reformulate sa mga drugs or vaccines or drugs in that vaccine nga amo ni ang makabato sa coronavirus or COVID-19 kag ang iya bag-o nga variant. Variant. TC. Yes. Okay. Sige, So amo na. So meaning ginambal naton sini kay tungod nga ang iban ti budlay man mag-explicar into layman's term para mabalaan nila nga there is hope gali. May pag-asa. There is light at the end of the tunnel. May pag-asa gali kita. Kaya nga itong galing na global community, nga itong mga scientific community globally is doing their best to fight the coronavirus or COVID-19. So this is a good para sa akon, muna tawag natin na breakthrough. This is a new breakthrough. At least may ginatanaw kita bladok nga kasanag punta blang limo may katapusan gini no? May katapusan gini but ako I am a very religious man. So nga ako niya tanaw mo manigyapon it's God's will. Shall be done. Correct. Si. Salig lang yapon salig lang yapon sa Ginoo Salig lang tagyapon. Hindi lang we will not lose our hope. Okay, eventually, this will end, Guru. Sige. Doc, okay, sige, salamat Okay. Doc. Salamat, Gid. Oo, thank you, Gid. Okay, For thank your you, Gid. time. Sige. Mga ka-aksyon, Dr. Melvin Ibanez, ang atong sining health advocate, tika na mapuslan namin ng mga breakthrough naton. At least may nakita kita nga sinimbla naton pag-asa, paglaom. Ngayon, yung COVID ni, at the end of the day, matap mo ang tatin natin. Pero inatanan, sila ni Dr. Ibanez, let us still have faith in God. Salig lang kita sa Ginoo, ngayon tanan will pass through. No? Malampuwasan natin initanan. No? Mabalik kita mga ka-aksyon sa atong dugang pagpangalagad pagkatapos lamang sila. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagkamuli po dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility
as a broadcaster, no? Kaya ang ating responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kita sila sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining Chucky, next. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ang baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan. Second part sa ato sining pagpangalagad mga kaaksyon, mangin bisita naton karon nga aga, of course, ang aton amigo kag madugay naman nga daw wala kita nakaistorya na diri sa aton nga pagpangalagad. We have with us si Congressman Greg Gasataya sang Lone District sang Bacolod. Congressman, good morning and welcome once again diri sa Kapehan sa Aksyon. Aksyon boy, may aga simo, may aga gid sa aton nga mga tagpalamati mo sining programa sa mga kauturan sa Bacolod pa nga agad kanan. Yes, so balog akong bago lang natapos ang filing blast, ang certificate of candidacy nangin masako ang parte sa filing but hindi nga aton nga filing ni after nga naka-file ng halos tanan nga gusto magpapili sa inyo yung mga incumbent, this does not stop us from doing our work sa imo in your part of it, particularly bilang congressman sa Bacolod. Why na niya gabot silingon nga mauntat ng trabaho, kundi sige-sige kita gyapon kong, di ba? That's correct, Action Boy. No? Ang filing, half a day lang siya. No? Tapos, we're back to work. No? Kasi, as correct as ginambal mo as incumbent officials padayo na nga mo niya pag trabaho no damo sa mga hilikoton kag ground. So we're back to work. Yes, so kag I'd like to really emphasize sa tawag Bacolod bala nga isagid sang ginahulat subong kag isa sang ginatutukan mo gid I would presume ining aton nga pagpatindog sang ospital diri sa siyudad sa Bacolod, ining Bacolod City the General Hospital nga imo gid ginaduso, no? Dano ng status ni kong kumusta na? Last Wednesday bala to, or Thursday, Action Boy, nagpangayo sa akon ang Department of Health no, sang mga floor plan sang hospital no kay nagkuantitas ni nag-request kita sini sa DPWH no sa kay RD Leo Finado nga kung pwede makapahimo sang perspective no sa atong ag-interceptar naton sa mga kaupdanan sa media no as well as gin request ko sila nga maghimo man sang mga floor plan pagtanan ng mga technical details no as to the engineering aspect isang hospital no so communicate sa akon last Thursday ang DOH. Kami sa kaseksyon Action Boy nga in charge sa mga infrastructure no meaning mga facilities no so isa offshoot ng isang amon meeting 2 weeks ago coordination meeting with DOH and DPWH so ginpadala ko na sa ila last Thursday ang mga kinahanglan ng mga
technical requirements as to the engineering aspect no sang pagpatukod sang hospital no. So hopefully by this week maka-meet kami liwat para maka-update no, maka-plasta sa pila ka mga updates as to sa mga kinanglanon pagit ng mga papeles no for the hospital Aksyon Boy. May na-identify na gid ko nga area kita nga patindugan sa ospital? I-discuss na mo na Aksyon Boy siguro right after the second coordination meeting kaya mo itong pangabay ko sa Department of Health na kung pwede mabuligan nila ang Bacolod no, together with the LGU in terms of pag-identify sa pinaka-suitable nga site no, for the hospital. Kaya during the coordination meeting, isang naging discuss dito, Aksyon Boy, ang nila recommendation among others no, nga dapat malayo-layo siya sa isa ka existing nga hospital. Okay. Doon mo ginalantaw nila na dapat hindi siya tupad sa isa ka existing hospital no. Kay it will defeat the purpose abi na mabutang sa mga hospitals pero dapat accessible gid siya. Mo nang ilang hambal meaning nara siya accessible ang location, ang dalan no. But amo nang isang mention nila during our coordination meeting. So ginambal ko sa ilang mga possible sites no, and then we will definitely finalize the location. Okay, so pero ang mga offer ara gyapon na yan no, may damo na nag-offer I think no, pati nga mga lote. Yes, Aksyon Boy, ara gid ang mga offers are still okay no, meaning willing gyapon sila nga magdonar sa ila sining duta no. So we are also doing this in coordination with the LGU no, because we want to involve tanan because as I said this is a hospital for Bacolod City. Kaga kung ining hospital ni hindi siya nga face mo nga may mga coordination meeting kita sano ni ang mga let's say ang bidding sano masugod ang bidding sini probably. Aksyon Boy, on the infrastructure side, ang bidding sina will definitely happen pagkatapos maaprubahan ang national budget for 2022. No? So meaning, pag-approve sang Senado by first quarter, so it will take the usual process na ginahimo sa national government when it comes pag bid out sang isa ka proyekto no. So we will ask DOH through DPWH as to the schedule sina kung mga sanpo. But definitely that will happen after maaprubahan ang 2022 nga national budget. Ining hospital ni siya congressman pila ni siya ang target nga bed capacity sini? It should not be less than 100 Aksyon Boy. Kay dako ni siya nga dako ni siya nga hospital. Ang suggestion sa Department of Health during our meeting was that hindi man sila luyag na tuman kadako gid bala nga basta hindi ma-sustain. Correct. But ang hambal ko lang sa ilang at isiling ko ang ako niya is ang duta dapat lapad siya no? Para kung may room for expansion later on pwede gid. And then ang structure i-kuha na lang, imuo na lang siya bala nga say kung ibutang mo sa 100, so possibly pwede kahimo structure bigger than that para if in case nga ang need will arise in the next 2 years, hindi ka na magpatindog anay kay may room pa for expansion, meaning pwede mo pa mga dugangan yung mga bed capacity. Aksyon Boy. Ang ginapropose ang DPWH is probably isa ka 150 beds no design. But ang gina-suggest man sang DOH, so we could start with 100 no, but still depende na in our coordination meeting kung pilagid ang final na bed capacity. Aksyon Boy. I just would like to be cleared on this parte sa budget bala congressman. Ining budget ni nga gin paina sa DOH ka para niya sa structure pa lang yan no, structure pa lang nga budget. Correct, Aksyon Boy. Para pa lang siya sa structure, wala niya labot ya ang mga medical equipment, kagiban pa nga kinanglanon sang hospital no.
for me, though, I'm very positive. Once mahuman ang struktura, maka-request na kita for the equipment. Okay, equipment, personnel, of course, maintenance, that would require another kuha na naman ng silimblan nato nga base sa dason naman ina nga budget na naman isulod ina nga aspect. Yes, kay correct na Aksyon Boy, kay hindi ta pwede madungan nga ibutangan mo subong infrastructure, butangan mo equipments. Kasi we have to be realistic no nga ang structure di mo man siguro mahingagaw nga dasig. I mean na in couple of months mahuman siya. Sabagay, no? So dapat ko by phasing lang ang pagputang sang pundo sang national government Aksyon Boy. So what we can do is while kinasigi ubra, we can already coordinate again with the DOH and request for funding na for the equipments nga kinanglanon. So probably after a year siguro, timing gina siya kung anong schedule sang national government na mahuman ang infrastruktura, then we can request again for the medical equipment. Yes, correct man kaya. Siguro, if we can start the construction sang building, butan tabi mga late sa first quarter or early second quarter, that would take us pila pa kabulan kang matapos In time na naman, parang during that time naman tapos na guro, mag-deliberate naman sa bago budget for 2023. That's correct, Aksyon Boy. Kasi ang budget deliberation for 2023 will begin March of 2022. So, amo na iyang proseso sa nasyonal. Bago ka palang ka-approve, i-prepare mo naman ang budget mo for next year. So, timing na siya while sa campaign season, we can already request for kung anong makinanglanon na medical equipment subject na sa finalization kag evaluation man sa Department of Health. Okay. So ang construction ni kung di mapektuhan niya sang election ban? As long as na bid out kag na award siya prior to the election ban, wala, hindi na siya mapektuhan. Although, ang ginahimo Aksyon Boy sang national government is the request na sila for exemption sa sininga mga proyekto, no? Which ako, I believe, kinanglagit yung request for exemption kay Kuan siya. Hospital na siya. So, kinanganon gina isang pumulo regardless of the situation sa election season. Anong ni Kong man, let's say matapos na siya, no? Tapos ng building. Tapos ma-operate na siya. Sino ang budget sa operation would still come from the national government. Ang city, why na di anong papel diri sa city dire? Pagkahuman si Aksyon Boy, this will be turned over to the city. Okay. Turn over ni sa city, ang national nag-commit na, willing sila magbulig sa syudad on the initial phase sa implementation sang proyekto in terms ng makinanglanon na manpower, willing health workers, no, willing magbudig ang national at it's such time na syudad na ang mapadalagan. Okay. In effect, gali ang local government will run the operation of the hospital. Yes, Aksyon Boy, no. Muna gin istorya ko man mo man gin discuss ko with the city, no. Sa kay Mayor Bing na muna ang intent ng sining lagi. So this is no longer a national funded hospital once turnover na. Meaning, ang construction, ang medical equipments, national tanan-tanan, and then ipagkahuman i-turnover sa city. Kamuna siyang, ang tawag siya na is Bacolod City General Hospital. Hindi niya siya district hospital as what others are ang pananawan sa iba. Okay, sige. Now, aside kay Senator Mig Subiri, who has committed nga magdugang sang pondo dire, are there other mga senators nato no mga nga nag-commit man nga magabulig sa sining hospital? So far, Aksyon Boy, ang nag-commit was si Speaker Velasco. Pagkadto dyan diri, and then gin-follow up ko man siya
a week after nga nagkadto din siya. And gin-sustain niya man ang commitment na mabulig siya for the Hospital Action Board. Okay, so maayo na. Kay, although ang operations will not be next year, but the construction will be next year. Pero maara na. Sa alos sa kuha na iya, in the bag na ngang Bacolod will have its own hospital sa imo nga pagpaninguha, no? Sige kung masaylo ko, ining pandemic sa mga klase subong puro lang online amuning daw-lain sa mga sitwasyon, why ni nakaapekto sa mga scholarship program naton ginahatag naton sa aton nga mga estudyante? Action Boy, ang parte sa mga CHED scholarship programs, so far nakamatamad na sila laot, no, in terms sa pag-release ng financial components ng sining scholarship program, no. When in fact last month gani, no, na-release na diri sa syudad ang mga nag-avail kanyari pag sa scholarship program na daw I think daw 40,000 SEM dala ni siya. So may iba nga mga scholars nga gin-assess, gin-evaluate sang CHED kag include sila diri mag-on siya nga or existing siya nga program, so na-release na siya. Ang sa mga ongoing kag mga previous years na matamat na nilalaot Action Boy atong concern sa bala last year nga ginaistoryahan ka iba na matamat na. So ang mga nagkalabili, kung may ara, pati man mga nagkalabilin, kina-coordinate pa nila sa office, kina-follow up man na namon sa CHED, no, gina-facilitate, kina-Action Boy. For this year, for this school year, gawlat pa kami sang guidelines man sang CHED, no, as to the scholarship program, kung paano avail Action Boy. Gani kay bisan sa application sumuli ko daw kuan ka bla mag-apply bla kay siling ko daw hindi mabalan sa masugod ang school year sa no ang len sa una nga pag siling mo yad June daw ka kuan na bla daw ka regular na bla subong daw hindi mo balang sa masugod na school year. That's correct, Action Boy. So una nga on our part, no, sa mga nagkakaladto sa office nga doon mag-apply kag mag-avail sa scholarship program, usually nga mo na ginahimo ginapalista lang alay namon sa logbook, no, but gina-clear namon nga hindi pa nga sa application. Ginapalista namon sa logbook kaya nga mo sina nga ginahimo dira once mag-clear na ang guidelines from CHED, for example, then ginatawagan namon na on a first come first serve basis sila sa logbook. And then there are instances na may ban man ng mga funding components sa national government nga makahatag ng assistance sa mga estudyante dala man namon na ginakuha kiti wala man na kami nakalimit kit pala Action Boy sa CHED, no, ginapangitaan man namon ibang mga funding components kiti dapat we have to be innovative sa sining pandemic, no. Importante lang at makahatag tayo sang assistance sa atong sining mga estudyante. Anong mga advice mo do kung sa mga estudyante naton if they want to apply for scholarship sa imo dirang opisina, anong ina-advise naton sa ila? Siguro Action Boy kuan lagid angan gid angay kay once mag-clear na siya tawag man lang panawag man lang kami sa ila kay wala man kami patay post kid over social media kay kung mag-post ka sometimes hindi clear ang kuan hindi clear ang hindi maging clear bala instructions lain ang pag-interpret, no, tapos hindi makamiluyat na magkagsa bala Action Boy ang mga tao sa office, no. So muna nga we do it ang mga meetings we do it online, virtual, ang paghatag sang mga instructions sa mga applicants we also do it online. Kakadto lang sila para magpapirma, no, submit sang documents kay minatinguan namon sa Gyapon magsunod kaya sa health protocol. So siguro sa luyag mag-apply kag mag-avail sa mga programs angan-anganon lang, no, sa mga nagkaladto na sa office, no, we will inform you manawag na ang opisina sa inyo kung
Nara nasang clear nga mga or final instructions coming from chair. Okay. Aside from this program, kung daw kita ko sa Facebook, wala na, ko daw, permi ka mo galakat sa barangay, permi may, anong mga programa naton para sa mga barangay naton, nga daw, siling ko daw, kamo nagakaladtos mong sa kwan, sa mga sa barangay. I think this has been going on for lawig na no? Sa Aksyon Boy, nag-start ni ang mga program at the height of the lockdown last year. If you can recall, ang after siyang pag-release ang Bayanihan 2 nga SAP or Bayanihan 1 nga SAP, nag-request kita for ining cash forward program bala. Pinagi sa Dole. No? So, nag-start kami ni, I think, with June of last year. Tapos nag-massive siya nga daw halos tanang na barangay naka-avail no? Until this year, same thing Japon. So it's a continuous program of the national government na facilitate man sa opisina dali sa Bacolod no? Nga maka-avail sa sining Dole Tupad na program na ang isa ka persona makatrabaho for 10 days, then after sina i-release ang gobyerno niya sa mga sweldo for working. So ina siya is an ongoing program, Aksyon Boy. No? Since last year up to now, why na siya doon cut. No? Ang amo na ginihimo ko naka-avail ng isa ka program. No? Like for example, ang Pahanukoy naka-avail, ang Pahanukoy early this year, among the first batch dito sila nga naka-avail. So once makaliquidate na sila, we will again schedule for the second round sa sining barangay na maka-avail liwat. No? Kaya mo nang amon na gina-facilitate as much as possible, matalap-tap tanan. Kag ang naka-avail na, request naman sa barangay nga kung maka-avail na, if possible, lain naman ang maka-avail sila na program para damo mabuligan. Although kami ga-intra as to selection kung sino ang ma-avail, kinatugyan kinamo na sa barangay. Kaya I think they know sa ilang mga kasimanwa dira na kinanglanon din sa mga. Oh, correct. So, lastly, siguro, kung kuhaon ko lang bing imong opinions, hindi ba lo ka, areo na, nag-istorya, damo ko bala na istorya, bla. Hindi blang aton nga, kay tiara ka mo sa legislation, hindi nga aton nga layi, hindi ba sa election, bala nga, yan ang tapos ng filing, may ara pa kita until November 15 for substitution. Ito silang isang iban, niya daw ginahimo bala nga daw langulango daw makiri bala nga aton nga eleksyon sa Pilipinas nga tapos ng filing yet way pa ta kasiguro sang mga kandidato until sa maabot ang November 15 which is last day abis ang mga substitution. Hindi ko makita, hindi na sa istoryanay bido hindi makita ang rationale behind sang siningalay nga ang may amo pa na iyaw, hindi ni sa pwede makwan kay tiara ka mo sa legislation, hindi ni sa pwede ma-amend ang amo niyo, ang amo na nga provision naton sa aton nga laye. Actually, bala nga provision, Aksyon Boy has been there for so many years, no? Meaning, bugidugay na siya nga provision at isang layi nga you are given until pila na 45 days or 45 days no? Mga 45 days nga 40 days nga magkuan ka nga mag file for substitution. Para nagkid na siya sa layita induman ko first time ko ang councilor daw ara na siya. Pag start kinasang kuan bala ining kuan bala ining computerized naton bala nga election daw mo ginasa daw ara na mo na siya. Oo, medyo dugay na gid na siya nga provision sang alay. Kag may ara pa kani way labot kani sina if may matabo sa isa ka kandidato, may substitution gani, bisa nag-lapse na ang deadline for substitution. Meaning, may mga provisions ang layi kung nga gina-allow ina Aksyon Boy. No? So, it just so happened na medyo subong of the recent
period, medyo daw controversial sa paglantaw sa iban because kinalantaw nila nga may substitution. Ginalaw rather ang substitution. So ang ako paglantaw ko ang mga framers sang sining in the past may mga balido na rason kung nga ang gina-allow ang action boy, but probably pwede na siya can we just revisit this provision? Tanawon tabla ko na ang pagdanaw sinisang iban nga it's making a mockery of our electoral process there sa Pilipinas do nahimo kita iklalawan magamuni. No, siguro worth revisiting man nga provision kay kamo mo lang na dayang ara sa legislation you can always make amendments, adjustments sa aton nga layi. Yes. Pwede malantaw na action boy. Probably the next period of time siguro pwede man siya malantaw dira. Pero actually ang aton nga chair sa Committee on Suffrage si Congresswoman Ferrer, no? So siya ang chair sa Committee on Suffrage. Si Congresswoman Juliet Ferrer galera. Yes, siya ang chair. Although ang iliya nga provision, gidugay na niya. Why pa kanyara na siya nga daan. Gani, action boy, allow a period for substitution. Sige. Well, anyway, Kong, salamat good luck again sa imo mga palabuton pang endeavors sa mga programa nimo para sa siyudad sa Bacolod, no? Good luck kabay pa. Stay safe lang kay Balokati kamo, kuan man kamo mo. Expose mo lang kamo. Sa sining COVID variant so halong-halong lang ko Yes, action boy, no? And the same reason yung man, no? Kasi ang ining COVID yet malawig-lawig pa ni so di man pwede na hindi kita mag-giho because of COVID. Importante nila yung ating magsunod lagi sa mga health protocols, no? So thank you, Gid. Sige, salamat, Gid, Congressman. More power sa inyo. Thank you. Sige, mga kaaksyon Congressman Greg Gasataya sang Lone District sang Bacolod. Sige, oras na to last just 28. Good morning anay kay Rebecca Magsipok sa kay Torco Jongko, mga agaman, Milili Oligo, Martin Aliling, kay Teresita Gasataya Talyon. Good morning kay Kong Greg, Ana Sinoro, mga agaman, Mierna Liego, kay Roland Bibar Santillana, kay Jacqueline Marino, Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, good morning dira, Miss Jinky de Alagdon, maing agaman, Nona Agravante, Ray Baryoga, Homa Lumena, Vincent Tabilino, kag Athea Kimeriman, good morning dira sa inyo, no? Wala na kita sa panahon, mga kaaksyon. Salamat sa iyo pagbud sa aton diri sa Kapehan sa Aksyon. Standby na sa Brigade in Action, magasunod sa diligid lamang madugay. Ang inyo diri alagad Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Once upon a time ay nanay. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!